Sis, worth it loh, budget 20 ribuan dibeliin jas hujan abstrak ini. Udah murmer desainnya juga keren kan? Jadi, buat cowok atau cewek, dewasa ataupun anak, semua bisa kok pakai jas hujan ini. Abisnya lucu-lucu sih motifnya. Iya kak, aku suka bahan EVA transparannya yang tebel, gak rembes, ramah lingkungan. Ini tuh bikin outfit tuh jadi kelihatan dong. Musim hujan tidak menghalangi gaya cantikmu saat berkendara. Sesuaikan mood fashionmu dengan pilihan 4 motif cantik yang berbeda. Ayo, saatnya cek diskonmu di keranjang bawah ya.